haino hai bwsa mangnai ni bwma bwsai bwsa no khibiwi khari thangmani koktuma ni bisingtwi sawiman mani bukhukjuk Shari Kanya Molsom nogni aichuk basawi khari thango nogni bororongni koksil samung bo tei kubni chalabaino khari thango oro kok kisa sathai klayo kharsusu kei chrai khoroknwi no bobti hai kei yakari lang thangman khaba busuk naithok busuk kululuk bani cherai busaro koktumani bisingti sawiman mani kabai mang tongo buma no cherei phiaba ayang buma khe tei kubni chalabai tongtholai tongo sawiman mani bukhuk Shari Kanya Molsom agartlani semin ayang Udaipur bisingono takphano tongi tongo bukhuk Shari Kanya Molsom ni nikuma angkha bufani mung ujan hari Molsom bani kami angkha Aatham Bhakgya kami kasku Panchayat post office angkha Sarbong Amorpur sub division Gumti Tripura PS singkei Birgans ni tonai khapangni takhukte bukhuk rono koimung koihoro bukhukjuk Shari Kanya Molsom ni nukhungni bororo tumungno bukhuk Shari Kanya Molsom no nukhangkei ukok dukni bisingtei korengna bagai bono nukhan keno romui nargan ni bagai boni nukhungni bororok koihoro bukhuk Shari Kanya Molsom no nukhan ke ukok dungni bisingtei koreng hordi 8837239357 9366094175 Khnamani moteng hangke nok ni nong khoroi no thango amai ke boni je nok ni borok rok ni khugo ang khana khata ke abuto chasmai de ingkha abuto shotang sasok mai yang nai men khangke boni je poribaro borok ni gotna bo je hetu takjara tila se gotna rok ngu dukhna yata ke ekmatra boni family ni poribar ni je buma masa tongong keta besai tongong ke borong ke sawa jungto wai saphano walai mungrok bukurida ke bo bahai ke nong khothang ka jung sai me mai ke sawa robot ong thi ka chhon tak na ti ai chap kai ma hoi me ing indang ta kai re ai ka sanu sare kai na Molsom gan ma se ta wai khai ming or khon nai chok kai ta ger kham nei ming kham ta kham nei ming paisa ngai a choi ji ka paisa choi ta lo ko paisa le निजी पैसा ले आई चोएंगे जी का चोए तो 6000 मत ना चोए तो जगमो 6000 मत ना चोए कई निजी कई पैसा ले कई थुनती ngay là बेंगा कई थकलो कन कई थुनती ngay फेंग खेंग नेन आ चोए तो गतंग मसे तो वाई होय खय मिंग अनावा चामना कन तो भीतरी ला थर नेन को वादन जिंगा adang ing soi आधार ngay चोए बुराई कर चोए Ponjel ay di karay choy da itoy mag choy te. nermite Karaming jaba pote Molsom. na khote Kokot. Kokot ay sarang chak. Aatham bai ko.